Jadi la undi te anu, ia la dio boko' oto, boko'na Bullen Tangnga te to balu. Oke, baik. Ya. Ya. Pori pantarai tu sadangta tae'ra ia, ia toro' ri te. Kasi maklumi bang. Saba' mandappi' mate'te. Oh, te. Ia te acara te disiarkan langsung ke seluruh. Ya. Ampun, aduh, dah. Kita Elia Jatuh dulu. Dari Iatu tenaga, itu iso. Tenaga. Oke. Kemudian, palangan ni oto. Umbana kolo, siap kolo. Dibutuhkan dapat. Ya, pakai. Ya, pakai. Oke, baik. Ya. Ya. Angkai. Durang ni jeboko. Satu, dua, tiga. Oke, baik. Ya, angkat dulu, angkat dulu. Sorong pisau, sorong pisau. Ya, sorong pisau. Sopa. Udah ini, dulu. Ya. Oke, dulu. Tena la tani malam palau tende. Siulu'mi, sia nene'mi. Lobi. Seri. Ya, meali kata raya. Foto dulu dong. Mantap, Derin. Harus latihan taruh, betul, silakan, Derin. Acara kosong. Taruh sini, di tengah. Iya, taruh sini, Pak. Taruh sini, di tengah, di tengah. Taruh di sini, sini, taruh. Di mana ni, ayo? Iya. Iya, di mana itu? Nah. Iya, aku atau dah? Benni to kata sama mangata. Mamangiro Aqua. Iya, pajak ya suluhu bala. Ya, tak dua tapi kita tahu. Suruh kemarin laki ini deh. Dulu, mata. Bawatang to, bata uga, bawatang. Iya, kalau laku siapa yang betul lo? Bawatang. Iya, kalau kanan, kanan, kanan. Ya, paseimbang ni rokok, paseimbang. Angkat sini, Jomoko. Bantu Jomoko. Ya, terkadang. Oh, boleh, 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 tahan nih. Ah, kuman dia rem, kuman dia. Ada rem. Ande, tidak rokok, tapi kuliah nih. Ya, tanda tangan ni lah, atau boleh. Tanda tangan, buat apa dulu sini. Kalau dia kasih tahu semua. Iya, kata urusan tadi dulu. Iya. LT ini juga ngarang ini, ini. Pasal ini te suluna siapa itu teman-teman to mamulle. Iya. Iya, tak ada kesana, aku bukan ate, ini apa? Oh, bukan ini dulu. Tadi. Dia kepala JTP aku nih, ya, iya. Bami, bami, nah. Ya, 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 ya. Kamu tuh betul, betul. Iya, ayo, angkat, ayo. Angkat, ayo. Kalau lari ke? Iya. Yo. Aku mah. Satu, dua, tiga. Awas, awas, dari tiap nih. Awas, dari tiap nih. Unnisungmi to parengnge', tongkonmi pole pesalu sangka' na padang di Kadundung, tongkonmi pesalu sangka' na pebille bisaran na padang di Pao. Makalima'na te mai to dipolallo bisara, te mai to digente' to manarang ussura' lindona bulan to mallute urroto-roto bintoe. Diparora kami pole tedong melo tanda ditambai sae tongan diong li' mikaronggo ma'palisu sarenden diong li' tikara-kara ditambai tallu ratu sangsa'bu sangkiangkaran. Ditambaimi pole tedong-tedong datu sakeanna te mai to dipokaraeng. Ditambaimi tedong-tedong ngala' karambau langkurra manapa. Diong li'mi pole te mai tedong-tedong rarang pangalolloan sangka'na padang diugi. Makalima'na langngan inde pasiruanna te mai kandean-kandean datunna sangabali aluk. Koe! Bendanmi rarukna rambu solo' dipatunannang sangka' bulanna sangka' kabotoan kulla', na bendan te lakkian sura' dipatunannangmi sangka' kabotoan kulla'. Ditonnorammi pole bukunna padang, langnganmi pole dipelean nia inde mai rangga malia, dipabendan sintontongan langi', dipatunannang simanta-manta batara. Dipeleanmi ma'gallang ana' tedong, ditonnorammi ma'balu sunna karambau. Dipabendanmi lakkian sura', dipamatindomi dao te pandung, dianggilo ditiro paru, dinindi saile kini-kini. Dipabendanmi bala' kanduku, dipatunannangmi lempong marrang. Diseno tinggimi pole alukna rambu solo' sangka'na kabotoan kulla' ilan te rante kalua' ilan te tandung kalonaran. Ana diangkaran te mai kapa' palaoan lan te ma'allo totemo. Male ullilingngi tondokna, messa'bi sambali mai tongkonan belo langi' padang dipao banua sura'. Tiantemmi pole tama tangngana tondok illan te palisunna pangaleon lan te padang dikadundung, na dibendan rambu apinna rambu solo' na ditunannang berroanna sangka' kabotoan kulla'. Belanna nataranakmo alukna rambu solo' ilan te rante kalua', nasaladangmo sangka' kabotoan kulla' ilan te palisunna tandung sea-sea. La disondaimo sanganna, la digantimo pa'gantiananna, belanna diumpalelemo tongkonanna, umbe'domo esungan pa'kalandoanna, daomo te lakkian sura' dipatunannangmo dao te pandung dianggilo matindo dao te belong-belonganna. La digette'mo lalong pasambolangiranna tongkonan Bamba Tirorano Kadundung. Lalong pasambolangiranna tongkonan Bamba, tongkonan Tirorano Kadundung. Balimbing kalua'na tongkonan belo langi' banua sura' pao. Bati' siosso'na to pada tindo mengkala tiku. Kutolepi lalong pasambolangiranna Bamba, tongkonan Bamba, tongkonan Tirorano Kadundung. Balimbing kalua'na tongkonan belo langi' banua sura' padang dipao. Bati' siosso'na to pada tindo mengkala tiku. Koe! Bendan rarukna rambu solo' ilan te rante kalua', dipatunannang suke bulan rambu apinna rambu solo' ilan te tandung sea-sea. Disangamo kumua dipadukuan apinna, dipasimarambu ia rambu royana ilan te padang dikadundung lan te tangngana tondok. Langnganmi diembe' bulan tassa kada'na poti dibolong, rekkemo disalu burake bulan sangka' kabotoan kulla'. Anna lalan bantedong randan dipuruk la te pa'karambau la mebala kollong dao mai te lakkian sura' la ma'kulambu penaa dao mai te pandung dianggilo. Kumua bendanmo inde rarukna rambu solo' dipatunannang suke bulamo sangka' kabotoan kulla' palalangan pa'te mebala kollong. Kumua den mani ada'na rambu solo' sangka'na kabotoan kulla' umpopake tedong te merendenan tedong ma'bulu aluk karambau ma'palisu sirende. Dako' ke dako' anna langngan papaningoanna to mangkambi' tedong ma'pasilaga tedong. Dengki mani to apa sanganta, apa pa'gantiananta, to bu'tu ulunna salu kalua', to ke'de' ko bulanna padang, to bu'tu lan mai tangngana tondok. Nasalembe' kalungkuna tedong natanduk-tanduk to lu langngan. La ungkatangkinniki' batang dikaleta. To ke dengki' natanduk-tanduk to lu langngan nasembe' kalungkuna tedong, la disangaki' to mate nalese tedong. Bapak Ibu, saudara-saudara, jika nantinya ada kerbau yang akan kita pakai untuk pelaksanaan tata cara adat di Toraja dan dalam acara atau prosesi Rambu Solo di sini, yang menyangkut kerbau. Dan jika nantinya permainan para gembala, ma'pasilaga tedong. Dan jika nantinya ada di antara kita, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, tertanduk oleh tanduk tedong dan juga terinjak oleh kaki kerbau, maka itu di luar tanggung jawab dari keluarga yang mengangkat prosesi adat ini. Ma'penduanna, dako' ke dako', na diembe' bulan tasak kada Puang anna disia tinggi bisara to tumampa rara'ta. Belanna to dipamamma' dao te lakkian sura', to dipamatindo dao te pandung dianggilo, to nataranan sukaran alukna Puang, to nasalanan luntara makkarengna to tumampa rara'ta. Pemali umpantarai kadanna Puang. Sitende'na te ada' sarri bone-bone, ada'na rampe matampu'. Na diende to tumatuka dako'. Dari rampanan te wai, tandana kumua. Iya. Pakappai mitu mai itu, mangka menadaftar Puang na te tedong. Patae pa minang patae kita na mangka tedong inde. Nasampan patondokan. Mangka morka? Tae pa, satu pa. Oh. Ya, buku sangat to. Jadi na ada nama itu tama buku itu patondokan mi mangka itu sambaan. Male, minta maaf keluarga. Ya te terbatas to tama. Ya, ya. Kasio, mangka na koto tu dado partai tu mangka dipokada. Yo. Ya to apa? Yo. Tapi kalau rokok ya. Rokok ini. Ya tujuan atau lalan. Iya. Jadi pertama itu tedong Lekro, sola Gerindra Lengkedek. Yo. Tedong Lekro, sola Gerindra Lengkedek. Yo, anu kate kamu kapia, tabe mi nolo lantang, oh. Oi, anak-anak, sudah mani tedong na osa aku. Tabe mi marona. Pertama mi tedong Lekro. Yo. Sola Gerindra Lengkedek. Salah. Silakan, Tedong. Silakan, Kak. Yo. Kira te. Sabar, kau padukan kiraku, nyala saya kau menginna. Oh. Iyo, Bapak kasus hijau masih apa begitu, pokoknya tak perlu kena ibarat. Jadi, ya. Bukan lama, bukan lama, bukan lama. Tu la ma'ibadamiki'.